kam zaasa ka a be n-niŋdi a marihabi ka na zuŋɔ program ŋɔ zuɣu. Program ŋɔ nyɛla asafihili saha program ŋɔ zuɣu. A kpɛrikpɛri taba asafihilinima ni yɛlli kam zaasa din be movie industry maa puuni zaŋ hali ti gbaagi sinii pala program ŋɔ zuɣu ka di paara na. N yɛn gbaala binshɛɣu din gbaai ŋmanpirigu Dagbaŋ Nanum, Zabaɣigu, Ghana, West Africa luɣili kam zaasa ka a be ka yuunda n-niŋdi a marihabi. Ti ni lahi zaŋ paɣibu din ka ŋmali ti kpiɔŋlan Naawuni na so ŋun nam du ka galisi, ŋuni n-nam ti ka niŋ ti yiko ka ti ʒiindi NTV station shɛli din yɛri a balli m-mali binmaŋa tira pam ka a diri anfaani. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti mali yɛltɔɣa ni ti zaŋ ti a, then ti lahi mali sinii gba ti ni kpe di yɛltɔɣa puuni. A na kuli n-zaŋ li kpe ka ti ninvuɣ shɛba ban doli Dagbanli sinii nima ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, a ku mali a smartphone bee a computer n-yi ku connect ti internet ka a bɔri ni a yuli Dagbanli sinii luɣili kam zaa sa a ni be, ku search ma www dot zamamovies dot com a ni nya a Dagbanli sinii nima maa zaa sa di puuni. M-pari gahi maa m-bɔri shɛŋa yuli, dini n-nyɛ www dot zamamovies dot com di yi tooi bela, ti nyɛla ban yɛn zaŋ di taachi zaŋ ti a. And of course, Naawuni paai ti asibiri shɛli din ku kanna ŋɔ, Ankara yaɣili zaasa nangban yiŋga ti shɛba Ankara piligu maa zaasa nyɛla ban yɛn sheena. Naawuni paai ti 16th October di yɛn lula asibiri din ku kanna ŋɔ m-bala. Yes, Samar Koshe and Friends live concert nyɛla din yɛn niŋ Kwale View. Naawuni paai ti asibiri dali di yi tooi bela, di gba zaasa taachi nyɛla din beni. Yes ti mali surprise art nim ka bi gba zaasa yɛn kana so ku mali ya shili Ankara yaɣili maa zaasa ti daa be Kwale View asibiri dali. Yes chaɣ ti pali kpe ʒii maa maŋmaŋ puuni dini n-nyɛ tuuli sinii shɛli ti ni yɛn zaŋ ti a lala sinii ŋɔ maa a daa nyɛ di one and two ka bi pii yuli boli lala sinii maa Asadaachi a daa nyɛ di one and two ni chaŋ shɛm. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ A-Legacy nim lahi nyɛla ban yina ni di 3 and 4 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Di shili biɛri hali ka kpe daa. A ni ku mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaasa bɔhindi yɛla. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, di yɛtɔɣa ni ka ti yɛn kpe n-nya nya binshɛɣu kam zaasa din tu ni a baŋ zaŋ jɛndi lala sinii maa, dini n-nyɛ Asaraachi 3 and 4. A nyɛla ninvuɣ so ti ni yɛn chaɣiri lahibali paai. Saha ŋɔ, CEO of A Legacy Production ŋuni n-nyɛ Labzɔrigu kpɛra nti tabili Hamna ni bana nyɛ ninvuɣ shɛba ban be lala sinii maa puuni ka di niŋ tabata m mini ba pɔhi ni yooi taba. Ka ti nya nya sinii maa, m pun yɛli ya nyɛla din kpe daa asaraachi 3 and 4. Yi marhabi. Ti kulimi na. Well, 1 and 2 maa daa yina, pumpɔŋɔ 3 and 4 m-pa yina maa. How was the experience eh, 1 and 2 maa n-daa yina, niriba n-daa yuli li na, wula feedback ka yi daa nya? Eh, tin zali kpiɔŋ ka zaŋ eh, paɣa daŋ ka kpee zaŋ ti na ti tamla Naawuni ŋun nam du ka bara, eh, ŋun ti ti nyɛvili ni alaafee ka bi deei ti di biili maa. Ti puhiri ŋun la na ti tamya ni maa viɛnyɛliŋga n-lan pahi ti lan zaŋ puhiri so din kam gba zaŋ ti ti laamba ban daa dɔɣi ti, bɛ ban faai siɣi naɣ n-chɛli bɛ taali, bɛ ban na be naɣ n-chaɣ ti baliba chaŋ kantiŋa, naɣ n-chaɣ bɛ di ti daanfaani ka ti gba di bɛ daanfaani. Ok, din kuli beni nyɛmi ti daa yihi li na one and two maa, di daa chaŋla viɛnyɛliŋga pam naɣ ni o yiko puuni ka fans maa kuli lahi zo n-doli 3 and 4 maa. Din daa naai shɛm maa, ka bɛ kul doli bɛ ni ti info maa din yɛn naai shɛm. Naawuni o yiko puuni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, ti naai li di kpe daa, a yi bɔri li ka kpe daa maa ni a ni nya li m-bahi naagi sanli shɛli ti ni daa piligi baha, ka sanli maa mali yaa pam, ka paɣa ti zaya ni naɣila bɛ lan labi doog o bia asiraachi ni o bo ni bɛ niŋ li renew, ni bɛ renew li. Ka bɛ lan labi yo asaraachi, ka bɛ daa mili bɛ daa mili daŋ daŋ ayi maa, bɛ daŋ maa doo maa daŋ n-zali, so nimaani ka one and two maa daa naagi three and four maa n-tɛha sabili maa di larigiri Naawuni yiko Naawuni o yiko puuni zuɣu a yi ku be a yoma nti bi suɣiri a di naani ka a bi lihi one and two maa nyin cham ti dalim n-lihi di zaa a mi daa pun daya one and two maa ka Naawuni niŋ o yiko ka di lahi kani a ni lan tooi labi ti da one and two maa M-bahi lihi sanli maa ka di chaŋ viɛnyɛla. Ok. Hamna, film maa puuni a nyɛla ninvuɣ so ŋun nahindi a yidan pam. A mi nyɛ maŋmaŋa a saɣi ti ni kaman paɣa yi be o yidan lala din tu shɛm m-bala bee bumbo ka a nya n-zani a nyaaŋa ka bela a biɛhigu ni? Ɛɛh din taɣili paɣa ni doo ni be Bɛ doo ni be ni di doo ni lu dagɔrili doo ŋun bi wumdi o laamba yɛltɔɣa ka yina nti kpuɣi paɣa n-zaŋ o gaŋa na nti kpuɣi paɣa di simsi ni paɣa maa be o lala. So a problem nyɛla doo maa nyɛla dagɔrili? Doo maa nyɛla dagɔrili. Doo maa paɣa n-kani especially o chihiri gbuna. Doo maa chihiri ni o nyɛ gbuna. Gbuna ni du zuɣusa ka wula shee o shihili. So doo ni ti bela di, di simsi ni o paɣa be o din gari lala. Asarachi maa shee o labi yoli. So so nyin maŋmaŋ a yi ku yɛn advice paɣaba, a yi mali yidana ka a yidana maa nyɛ dagɔrili, is it that di tu ni a zaŋ o be n-kpe duu nti yɛl o bee o ku be sambani ni di tu ni a yi nti tiri o crown ka a maan tiri a yidana maa crown shɛm maa? M bɔya, a yidana mali paɣa ka a paɣa maa mali binshɛɣu kam. A dagɔri so ni bɔra din be kaula di simsi ni a lu sambani nti nyɛ paɣa ka a suhu kpe o ni. M ba gbaai. A bi gbaai. A kari nyɛla a kala nia ni a yidana. Kaman Hamna ŋun ni be biɛhi, Hamna ŋun ni shiri kuli ʒi ʒi shɛli ŋɔ, ka bɛ yɛn o yidana lan yila sambani ni nti nyɛ paɣa ka bɔra, ma di, ma di, di simsi ni a zilisi o. A baŋ ni o ku tooi lan mali m-bala. La. Ɛɛn. Daba Hamna ba, ba tiŋ yi be, tiŋ yi waɣa tiŋ be di tooni. Zaaha. So no matter how Hamna ni viɛla. Man yɛlami yaa. Man yɛlami, yɛli kam ni kam ka bɔra, man tiri a mi duu. M mala mi kpɛri siili ni n yihi a n-kpe yi polo ka m bi mali a kpɛra, style ka m bi yihira. Bɛ yɛn ni tiŋ n waai lala yɛtɔɣa maa din be di ko ka che irin Hamna mini Labzɔriba yɛtɔɣa. Ka duma duma ni a wahira. A bi wahira. A bi wahira. So ka paɣa so ni ti nyo ka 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 ku wahi kaman a baa ni wahiri shɛm maa. So ka a niŋdi doo maa shɛm maa but din tooi niŋ ka shɛli gba beni. A gba yuli ka a daa bi niŋ paagi ka bi be sambani maa. Hamna a saɣiti la? M bi saɣiti li. A daa bi saɣiti li. Ok. Ti na kanna but labzɔri m-bɔri ni ti yuli bɛ ŋɔ kaman o ma maa ni za za shɛli sinii maa puuni maa. M bɔri ni a kpuɣi ti ka ti nya nya a mi biɛhigu puuni paɣa nuu yi be paɣa zaŋ ti doo ni wula n-nyɛ di barina? Ok, a ka ti lihi film maa, a understand film maa din chani shɛm, salima ti ni salli shɛm maa, ninkura kuli yɛti kaman ni paɣaba tiri paɣa, a yi chaŋ paɣa sani ti bo paɣa ka so nyɛ bia ka ta, so m mi daa yuya bia maa nti yaɣi, so ka m ba piri ni yɛn yɛli maa, m piri ni yɛn yɛli maa no ka m bi nya understand ka ti chaŋ o ma maa sani ti bo bia maa, so din ti tutu lala yɛltɔɣa maa din daa niŋ maa. Lala story maa Di kuli nyɛla true story. Paɣa so ŋun mali o bia ka ti chaŋ ka bɛ niŋ reception niŋ binyɛra kaman ka ŋun ʒiya lihira ka biɛri mali ka o kparisiri o nuu ka ni shit na o bihi ŋɔ kuli yina n gba ti kuli dabi shɛba n ti kuli dabi shɛba ka bɛ niŋ reception maa ka o gba kuli enjoy li so ka tam kaman Bɛ daa ni bia maa gba amiliya saha shɛli bee bɛ daa booi saha shɛli maa lala time maa di gba wani n-daa bala di gba zaɣ karili n-daa bala so time changes maybe nyin maŋmaŋa ka lala ka bia maa ba daa niŋ amiliya a gba yo ka n ti bɔri ni nyin bia maa bɛ pa niŋ o zaamani amiliya so hali ka ti ti niŋ ti daamiliya nim shɛm din nyɛla din saɣindi biɛhigu maa din saɣindi biɛhigu maa so a kuli lihi lihi filim maa di nyɛla kamani paɣaba tiri paɣa a yi bo paɣa paɣa sani Naawuni o nam zuɣu a ni kuhi because di ku kani ka a ku yɛn bo paɣa ka bɛ ti ku boli ti ya ni alama ti na ti nyu a asarachi ka di nyɛla paɣa ŋɔ o bi yi a yiŋa o ku bela a yiŋa ka o mini o ma ku bahi lala ka endorse o so di mali barina pam di mali barina pam nyin dii yi bo paɣa paɣa sani a ti ni kuhi kaman asarachi maa puuni ni kuhiri shɛm maa. Hamna, is it that a yidan maa daa gbaagila alikauli ni dahinshɛli kam ka o yɛn bo paɣa paai zuɣu? O daa yɛla la. Yidana daa pali maa hali m ma daa bɔhila n yidana. M ma daa yɛlila n yidana ni o bi bɔri ni dindan shɛli o ti bo paɣa pam zuɣu. Ka n yidana maa daa pali ma alikauli ni o wumya ni dindan shɛli kam ka o ti yɛn bo paɣa pam zuɣu. Ka di ti nyɛla n yidana maa ŋun labimi chani ti kpuɣi ninvuɣ so o ni daa zaɣisi ka kpuɣi maa, ŋun ka o lan chani ti kpuɣi na ti pahiri o zuɣu. So a bi kpahi ni a bi be o la viɛnyɛliŋga din chaŋ o ti labiri o ex maa sani maa? A ku yɛn yɛli yɛlimaŋli because you are too arrogant. Hali sambani ni ti nya a mini Misaibu ni encounter, Misaibu gba bi nyɛli easy. So ku wuhi ni naturally a malila jilima n-kai. Naam. N ka jilima n-kai. Doo nti chɛ ka m be lala. Okay. So bee a ma ka a siɣi? Ka a ma mi mali halli shɛm maa. Doo nti chɛ ka m be lala ka chɛ n ka lala. Ka chɛ o o daa nya ma laɣima ka laa n-daa nyɛ li. Di daa nyaɣisimi ti ti ka ti wari wa ka diri ti maŋa niŋdi binshɛɣu kam. Ka o ti bi bɔri ni di maai ti ti. So doo nti chɛ ka m be lala maa. So so ni ti be biɛhi shɛli bee o mini o yidana ni ti beni ka di ti niŋ ka o be lala biɛhi maa. Sometimes doo maa n-yɛn chɛ ka Lala niŋsim maa bee paɣa maa n-yɛn che ka lala niŋsim maa ti be o ni. Ɛhɛ so m bi yuri mi bee n gba bi bɔri ni n dihili n yi dani vi bee binshɛɣu. Ba biɛri m-mali ma ka niŋdi lala maa. Ɛhɛ. Labzɔri pumpɔŋɔ zaligu zaliya ni shee ka asiraachi labi yo a ninkura wula ka bɛ deei yɛltɔɣa ŋɔ? Ok maa mi paɣa maa ŋuna din daa kpuɣi paɣa maa yurili maa ŋun daa beni o ni yɛli ni di daa gbaaya kaman m be m-bo paɣa pa o zuɣu maa ka lala n-daa nyɛ li ba pressure n-daa nyɛ li kaman doo ni yi yu paɣa nti yaɣi so that is why ka bɛ yɛti ni di tu ni a yɛn kpuɣi paɣa ka zaya doo zaani m-be duu ni ku tumdi yɛltɔɣa shɛŋa beni ka di ku kana ka a ku zaɣisi li bikiinim maa di chaŋ tooni di be n dama kaman n dama maa ni a ku yɛli ma M bi bɔri ni a ti bo paɣa pahi m bia maa zuɣu maa, that day maa daa kuli tu ni n yiɣisi zali a gba because ni yuli paɣa maa pam maa ka n guhi n guhi n zuɣu ɛhɛn ka yi lan bɔri paɣa maa di nyaaŋa ka o ti labina maa mi paɣa o yɛn tuma barina o yɛn labi first mi zaali maa n-dii nyɔɣa ka o baŋ ni pumpɔŋɔ ŋuna o pali tooi nyaŋ ka o lan labi n second mi zaali maa m ba pali mini m piriba bɛ daa bi kpuɣili easy ka chaŋ nimaani. N ni yɛli ba bɛ bi believe ka chani maa ka o maŋ ti lan labisi yɛltɔɣa maa ti ba viɛnyɛliŋga but dunia ni kuli be shɛm maa and ŋɔ lan tira paɣaba kam zaa hankali kaman doo ŋun dee doo ni tooi promise a gba n na kpuɣi a kɔŋko ka yɛn gbubi but a attitude maa n-chɛ ka o change o maa so o ni daa gbubi o shɛm o daa be ba viɛnyɛliŋga ka o ma bi zali ma zalisi ka o bi timdi ma daa ka o bi chɛ ka n paɣiri o binyɛra ka o bi chɛ ka n niŋdi all these things maa maybe n naan ku yɛn tooi n naan ku chaŋ ti bo paɣa so but yɛl shɛŋa din pahiri maa maa because initially ni kpuɣi n daa bi lahi yiri sambani ni ti deeti the girls mini binyɛra binyɛra ɛhɛn but duu zali shɛŋa daa beni mi a ni yɛn miri paɣa ŋɔ ni a lahi wa waa a yɛn miri o ni a lahi force yi silimiin yila which ka m bi mi a gbaaya yo. Bɔhɔ ka birthday party nim maa mi. No no a malila attitude ŋɔ m paai ma duu hali. Eh, experience bin shɛŋa din paai ma duu hali na na Ka a zaya na n-diri saani shɛli a taɣi shinkaafa. No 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 ka lala ba maybe shɛli beni duu maa puuni ka ni na ni na a wa wa shɛŋa di ku tooi wa and so paɣa mo attitude yɛn chɛ ka a bo paɣa pahi o zuɣu bee ka a bo so beni nature o yɛn boya paɣa pahi o paɣa zuɣu but shɛba mi beni kaman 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 90% tuuli paɣa ŋun force o ka o yi ti bo paɣa kamani ni daa ti ti bori bi shɛba maa na n paɣa maa n-daa force ma because yɛla pam daa be duu duu bi maha o ma yiŋ bi maha awa. Ok. Asarachi yɛltɔɣa ka ti yɛra ŋɔ, a daa nyɛ 1 and 2 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, 3 and 4 maa shili nyɛla din bi ka kpe daa. Luɣili kam zaasa ka a be, a mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam bɔhindi yɛla nimaani. Ti ni chaŋ ti deei lala sinii maa taachi dini n-nyɛ Asarachi 3 and 4 ka labina di chaŋ shɛli. Asafihili saha NTV zuɣu. A ʒiya a ni tiri. Ɛɛ yɛlimaŋli kam na ni nti yɛla. Ni kam ka a yi mali ni a niŋ, to nyin zaŋ kpama ka chɛ bia maa. N ti a biɛɣu pishi ni apɔin, a nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn doli gbaya. Suhudoo pala tɔbu kalinsi, nimbili zali nimbili zaa, din chɛ ka tiŋ ŋun zaa leei zoomba. A sɔhira a vari maɣimaɣimaɣimaɣimaɣi la n-yaɣi a bi maari a ni. A nyɛ bia maa yaa? Ka a yi o yɛla ni bee ka a yi o yɛla ni? Din ku tooi buɣisi m-bala, di mi ni naɣ yɛn niŋ n lɛbigila Tamale m-pili. Ŋun biɛri ŋ-ŋuhira, a yi bi yɛli a doro, wula ka a niŋdi n-yɛri tibili? Domin so bi vaandi tim zaani so zuɣu yaali, a yi yɛn bo paɣa, nyin suhu bo paɣ so. Di la saɣimi tiŋ ni asiraachi kurili maa di na be a zuɣu. Asiraachi shɛli bi lee di ŋuna, nyini n-nyɛ a walijira ka n nyɛ a mali. Mani n-nyɛ walijira. To amaa di ti tam suhubo deei suma gba yɛla, ti yɛla la na ku karigirimi, domin doo ni daa deegi o diɛmbu mara shɛŋa la yiɣis o zali. Di na ʒini niŋ ka paɣa be doo ni ka o daasirachi ti expire ka bɛ yɛn di niŋ o di paai hanna mani sɛti la record maa hanna bakupe. A nya Haidar maa yuuni shɛli a ni o yuunda maa naŋgban zuɣu n-kuli nyɛ li. Yi biɛhigu maa chaŋ ti ŋmanila dee paɣa ni o nyin ti a bia, o ko ya ni o yuuni o mi ku tooi ŋmani o maŋmaŋ bihi la. Naawuni zuɣu a mali yidana ni Filipa. A yi Filipo ni Flɔpo. Diɛmbu ni o bia daa miliya nyaaŋa ni yɛla pam daa taɣiya, din zuɣu shee bi labi lu Asaraachi ka labi lu amiliya, ka yɛla ŋɔ ni nani bee di ku nani. A mi ni ninvuɣ yoli n-nyɛ a, a shee a mali laɣiri gari ni mi ni a mali laɣiri shɛli. A zaɣisi ma la n waan biliya la yɔbu. Hal ka a ti zaŋla ŋumbɔŋɔ maa na, binshɛɣu ŋɔ maa na, ka m Preeti Zinta ŋɔ be yiŋa. Are you dumb? You're a crazy. Ʒiɛm ma. Bɔhim di yɛla a mi binkɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Labzɔro sitɔɣu din ba daansi ni Alhaji Abila Chairman yiŋ la ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Asarachi 3 and 4. M peentila n zuɣu yi ti yamma, n chinchini yi wari yi ti gbamma, miri ma na a yurilim kum gbamma, man daa zaŋmi pumpɔŋɔ nimbili ni. Dagbanli movies lihibu pa niŋ nyaɣisim luɣili kam zaa a yi bɛ a ni tooi lihiri li nyin dee mali smartphone. Thank you Zama Movies. A din ku nyɛla a searchi www.zamamovies.com internet zuɣu. A yi yoogi bɛ page maa, nyin cham zuɣusaa nti shihi line dibaata din be nudirigu polo maa, ka chaŋ Sign up nti create account. A yi kana login, nyin dihimi Remember me zuɣu ka sign in. Zama Movie. Zama Movies. Zama Movies. A suhupiɛlli zuɣu ka ti be kpe. A suhupiɛlli zuɣu ka ti be. A suhupiɛlli zuɣu. Ni puhi ka paɣa pam naa na ku che a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din yɛri a balli ti na ku bela asarachi yɛltɔɣa ni 3 and 4 a daa nyɛ 1 and 2 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ 3 and 4 maa nyɛla din kpe daa di taachi ka a ku deei maa ka so n-yɛn yɛla ni sinii maa nyɛla din mali yaɣa pam di bahi bahindi kpɛrikpɛritiba shɛba ban be di puuni ka lala sinii maa di niŋ tabatama. Labidɔro ti labina, ti yulimi sinii maa puuni a ni chuusi character shɛba maa, bimbo n-daa lee influence a choice of characters? Ya, Naawuni ni yubu puuni maa mi ti mali ni yɛn piigi a ni naai script maa binshɛɣu kam zaa ni a kpe cast nim maa yɛltɔɣa puuni. So ti daa lihi kaman ŋun bɔŋɔ ni tooi niŋ kpɛŋɔ ka di viɛla ka ŋun gba ni tooi niŋ kpɛŋɔ ka di viɛla. So a ka a ti lihi bia maa maŋmaŋ Rashida Kpɔŋya, a mi o bi bala and A ku ka ti ti biɛhigu puuni, paɣa ti be kaman o ni be shɛm maa filim maa puuni. No, o diɛmbu ti tabili o bihi gba bɛ bee n-nyɛ li easy. A gba a yuli. And Hamna gba ni be shɛm maa, a ka ti lihi biɛhigu puuni, lala paɣa gba bi tooi zoogi ka bi zabiri nyuli ka di ku ka form la. O ku zabiri li mi din ku di ku doli din yiliya. And kaman ŋun mi nyɛ second wife maa, ŋun nyɛ first ka ti lahi yɛn labi second wife maa, Daɣiri kam zaa, a pooi turi kam zaa, that kind of paɣaba maa. So ti a lihi kaman ŋun bɔŋɔ o play kpe ŋɔ inshallah niriba maa ni gbaai hankali bee bɛ ni ni tiɣi ti mali salin shɛli n-ti ba maa. A be ti ni labi Ibu ni mini yiŋ polo ni doo ni ku be shɛm laa ka o kpuɣiri o paɣa. A be Ibu gba ni kari o paɣa ka chani ti kpuɣi another paɣa so n-zaŋ kana. So la nima kaman bɛ naba wura ɛhɛn ti ni zaŋ o gba zali zali shɛli maa. Paɣaba pam be ya ŋɔ mafili maa puuni a daa lihi one and two maa n-nyɛ li m-be a bi lihiri mi ti ni yɛli shɛm ka dala a ni nyɛ li. Most paɣaba lahi be ya ŋɔ o ko m-be a doo yili ka zabiri o former m-be o ex. O ex o wife nyuli m be o girlfriend nyuli di ko yaa tamalibu ka paɣa ku be doo yuli ka ŋun nyuli saɣi o bi zabiri o nyintaa gba nyuli o bi zabiri so nyuli o mi bi zabiri nyuli ni o nyɛ liiga suŋ bee o nyɛ sitɔɣu suŋ ʒini o mini bin daa laɣiri o mini so ka o chaŋ ti zabiri lala zaba maa n-fiɛbi tabi koliba nima a lihi filim maa a ni nya paɣa ni be lala din ti yɛn bahindi o shɛm so a ku lihi lihimi ka di nyɛ ŋun bɔŋɔ ni tooi niŋ tɔŋ boo n-tooi niŋ tɔŋ Binshɛɣu ka ti daa zaŋ niŋ ti Naawuni o yiko maa puuni ka bɛ daa fiɛbi li n-teei li ti ti. Ok. Hamna, dunia yaaŋa zuɣu daadam biɛli bi gari 7 billion. Bɔ n-chɛ ka a ma kɔŋko yɛtɔɣa ka a wumda? Ma, let's take it like ti ku malila bihi, paɣa shɛba, bihi shɛba ka di nyɛla bɛ ma ni be biɛhi shɛli din ni ka bɛ ba din ka bɛ mali li yiɣisira. So a ni zaŋ lala halli maa yiɣisi by all means a ma maa yɛltɔɣa shɛli ŋun mali wuhira din ka a yɛn dola. Amaa so ma ni ti be lala bee a bia ni ti be lala ka a be lala biɛhigu ni din gu ma pam. A ni lihi tiri info maa a ni nya hamna ni kuhiri nintam shɛm. Paɣa a ni be biɛhigu ni ka wula no matter what ka a kuli dol din bɔra din be ka nyin ku nyin ku be n-tiri a yidana maa o o ka correct o m-be correct o o daa pun ka lala ka kpaɣi bee o daa be lala ka kpaɣi a ni ku n-kuli a kulim maa a lahi ka chandi shee. Nyin miri ka a yidana niŋ binshɛɣu ka a yina ti yɛli li ka so wum gba bi ti yɛn ni a dihi o vi. A ni dihi o vi a ti ni kuhi ka hamna ni kuhi ka o bi shɛli. Ŋɔ kam lihi tiri info ŋɔ nya hamna ni ti kuhiri kuhiri shɛli. Ok. Ba film maa puuni ti nyɛ din lan take different dimension. Luɣ shɛli polo a second wife maa. O gba zaa a dihi o vi pam dihi tabili hali o lana. A kpahiya ni biɛhigu puuni a yi dihi ninsal lala vi hali tabili o lana, a ni nya chɛmpaŋ bɛ sani. Yaha! Ti malila ninvuɣ shɛba naan ku naai m-ba ba kaman ŋuna, hal o suhu yi bii ka bo, o lihi Naawuni kundunim puuni, o yɛn zaŋ o suhu sɔŋ tiŋgbani ni. Ɛhɛn, a ka ti lala filim maa puuni. N gba ni dihi o laamba maa vi shɛm maa, a yi nyɛ nachimbila ka dihi ni bɛ laambi vi la, Naawuni zuɣu a ni labi chaŋ ka bɛ yura. So maybe n ni daa dihi ba vi shɛli din chɛ ka Naawuni tima lala paɣa ŋɔ maa ka o darigi n tibili ka gba dihi ma vi kpeli. N ni daa dihi ba vi m ba pahi shɛli polo maa because ŋun zaŋ ma chaŋ supermarket ka o ti dihi ma vi ka n chaŋ waashee ka o dihi ma vi. A gba bi o kana n-ti vi chaŋ ni pun dira. So nyin nachimbila yi beni ka dihi ninkurigu vi, a ni bɔri nyin bilimi yilli. Hal o yi chani paŋa, o yi chani paŋa, bala ka a ku diri, a bi ku di vi shɛŋa n-yɔri samli. So m mali li zaŋ tiri n nachin taba, ninkurigu n-nyɛ a ninkurigu, ninkurigu n-nyɛ a ninkurigu dunia suɣuri. A so ni be ka bo m-miri ka a dihi ninkurigu vi bee ninkurigu ti ka a ti balinda, nyin baŋ a yɛn sɔŋ a nachimbiligu maa shɛm bee a paɣisarili maa shɛm di yi pala mabia din paai ma maa din paai la. Amina, Paɣaba ban yuuni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ m bɔri ni a zani paɣaba zaɣa zaa ni n yɛli ba lala sinii maa yɛltɔɣa Asarachi 3 and 4 din yina ni din tu ni bɛ tabi sɔŋ li shɛm. Ɛɛn, ma sokam mi Asarachi yɛltɔɣa. Ŋun kam lihiri 1 and 2 m-baŋdi 3 and 4 ni chaŋ shɛm. Hali ŋun bi lihiri 1 and 2 ŋun bom di shee lihiri ka naan lihi 3 and 4 maa. Hankali kam din kpɛa, din simsi ni a biɛhi a yidana bee a biɛhi a laamba shɛm, di hankali ni kpɛa. So kpaŋya yi maŋ pam. Yi bo asarachi train fom yuli ka thank ma later. But n producer yɛ n di sɔɣi yɛli ma ni n yɛli ni a ni kanna ni a mini paɣasaribili so ka di doli ka ni o number niŋ available producer n bɔri li di niŋ available. Ma nuu kani. Baasi ni o nuu kani ya so man kpaŋ Ma zo so na ʒini niŋ available ti. Saɣaya n ku yɛlli gba ni yɛli shɛba ni dɔɣi. A bɔri maa baani garibu ni o zo so na ʒi n-niŋ available n-ti to n ti maa ka ti yɛn zali li nima ti lahi bɔri jaɣa ti nyɛ a mi gba zaa n kpa a yɛn zaŋ yɛltɔɣa shɛli m pali. Ok ni ku mali shɛli nyɛ sokam zaa kpaŋ maa ka o da filim a ku mi legacy ti niŋdi li shɛm ti mali ti yihi filim na yɛla pam niŋ ka ti yihi maa na. A ni kana di puuni, a ni nya hankali parigi. A ni nya kaman doo ni ku be shɛm laa ka o yɛn kpuɣi o paɣa. A mi gba yi yiɣisina nachimbila ka kuni nachimbila, ɛhɛ, ka so yɛn yɛli a ni ti su o tiŋ di dahin shɛli. So sokam zaa ku ma ka a da filim maa nachimbila nya ninkurugu n-nya a ni ninkuri a dali a ni bahi nya hankali shɛli din yɛn pahi ka a mali advice young young boys maa. A mi gba yi nya young boy ka dali inshallah. A ni nya din chɛ shɛm. Ti yɛn chɛmi ka a nya hankali ka chɛ ka a labi bela a li. Ba lari maa shee maa, di tu ni a zaŋ a hankali sɔŋ. A ni lahi nya hankali gba nimaani ka chɛ sɔri dibaashɛm be di puuni n-dira. Ka naan chɛ nyin nachimbila ŋun chɛ a nuu ni bini ka gbaagi a napuŋ ni bini. A gba ni nya li kaman a bɔri maa filim maa puuni, o chɛla o nuu ni bini ka gbaagi o napuŋ ni ka o nya ti suui tiŋa. A gba Dagbaŋ mini sɔŋba aaya shɛli ni a kpe yi dabiya ka a mi kuri ni a lihi o niriba buɣa. M mi zaa nyaaŋa maa ŋun bi lahi yɛn kuri ŋun ku yɛn zaya zuɣusaa. So saha shɛli a bɔri maa ni daa chɛ o nuu ni ka chɛ nti doli kpɛma maa, a bi nya ka so gba doli o nyaaŋa kana nti fiɛbi teeli din tu ni o fiɛbi teeli shɛm. Ok. Pɔi ka a yɛn puhi a yɛn puhi shɛba, m bɔri ni a yɛli yuuni ba the big one is coming in November. Ok. Naawuni o yiko puuni ti daa yɛli fans maa kaman waɣirili maa maŋmaŋ yirina, filinnim mahimari yirina. Filin yaa naa yirina, filin yɛngbuni naa yirina, filin ŋmampiri lan yirina, filin nanuŋ lan yirina. Africa zaa filin di yɛli nyɛ abila kɔɣa Naawuni o yiko puuni di vɔbisi na. Naawuni daa paati on the 5th November Naawuni o yiko puuni ti daa be Sankara yili community center n daa ŋmɛli ka tulo maa ka a ti lihili Naawuni o yiko puuni n neei biɛɣu 6th ka ti kana Piikɔra Gardens. Ka Tamale mi zaa laɣim nachinsi maa, Tamale tiŋkpaŋ kuɣa din baɣi ti maa zaa ka di kana Piikɔna nti premier li ka sokam zaa lahi lihi li. Di gari di daasabiri zaŋ kanna 13th November ti daa be Ankara Kwale View maa puuni ti mini Ankara actors maa ti daa zaŋ ti kpani zuya gbuni taba ni ti zaŋ li wuhi salo maa nimaani gba. Ti ni daa pun niŋ shɛŋa Ablakwa ka niriba lihi li maa, diɛma m-bala maa. Din bɔŋɔ ŋuna ti boondili mi bɔɣirili agbaya ehe agbaya V8 n kanna maa film nim V8 n kanna maa ehe so abila kɔɣa yaa yirina ni Naawuni o yiko puuni on the on the fifth la n be Naya eh, on the sixth mi ka be Tamale kpɛŋɔ Naawuni o yiko puuni ti zaŋ abila kɔɣa wuhi eh, salo zuɣu da yi yɛri yɛri maa zaa n puhiri sokam zaa kam zaa be Naya ka sɔŋ ti organizer maa ti puhira eh, Kelemun eh, ti puhiriya rayuwa eh, dollar man Ti puhiri yi zaa ni yɛli n ku tooi boli sokam zaa yuli DJ bihi zo bɛ zaa Naya ni ma ban ban. Ni Bra Adams o gba bela Naya ŋuna ti ma liiga ŋɔ o kɔhirila nɛma. Thank you ni Somed beni apparatus apparatus nachin kpiɔŋ bala ŋɔ be Naya maa bɛ zaa bani ku organize Naya maa nti daa kana ti zaŋ zaŋ sɔŋ ya. Madam Balkisu a puhigu m-bɔŋɔ. Ankara mi ni puhi Damma president Adamawa president ni shee suɣulo president bɛ mini bɛ nyaangi maa zaa ti paɣi ni bɛ ni tabili sɔŋ ti shɛm maa Naawuni deei bɛ suhigu. Hamna, baŋ ka a yɛn puhi. O ni na ku yɛn puhi shɛba nyɛla, m ba mini m ma, bɛ ka alaafee, Naawuni tim ba alaafee. Naawuni tim m ma bihi zaa, m ba bihi zaa, m ba piri bihi zaa naŋgban yini ka ti gbubi taba ka puhiri n sisters, Ruby m-bɔŋɔ, Sandra m-bɔŋɔ, Mukarama, m bia gaŋa Ashraf, m puhiri o pam, m puhiri o, n zonim zaa, m puhiri yi zaa. Ok, di niŋ nyaɣisim zaasa. Yaŋɔ ti ti puhi ma ti na bi puhi ninvuɣu yino. Ti na bi puhi Rahma Diko. Ai, director ya je ta. No, Rahma Diko. N puhiri Uze. A bi puhiri, a bi puhiri Rahma Diko. N puhiri Uze. A bi puhiri Rahma Diko, so a bi puhiri Rahma Diko. So Rahma. N puhiri Ruby. Ka puhiri Sandra, so ka mi So so ka. so so puhiri ŋɔ Ruby ka a zaŋ ti baasi maa bee Sandra? No, ti bom ni ti yihi Duwasti ka zaŋ Ruby zali. No no no, ti kuli deela addition. Ai, Duwasti a vu ka o gba ka a ti bahi. Ok, Asarachi yɛltɔɣa ka ti mali tira ŋɔ maa, 3 and 4, ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di nyɛla din kpe daa bɔhindi yɛla a mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaa sa n-deei lala sinii ŋɔ maa. Eh, Naawuni gaafara, ti ni labi deeri taachi di nyaaŋa ti ni zaŋ Zama movies ni n-taachi n-zaŋ ti a ti na ku teera a yi ku mali smartphone. Eh, n salon be gabili gbuni filling point. A ni bɔri hairstyle kam ni niŋ Ah, zuɣu shɛli no, maa no, pala. ŋɔ ŋuna shee a yom producer. Ayi, a ni kana gabili gbuni a ni bɔri hairstyle, pedicure, manicure, binshɛɣu kam, body massage, makeups, deco, binshɛɣu kam. Okay, hali a lee wa koli koli ŋɔ, I'm sure yin tooi pili. Okay, yes, n ni na kuli yɛra Zama movies yɛltɔɣa ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, a yi ku mali smartphone, Nyin ku kpɛma ti search www dot zamamovies dot com a ni nya Dagbanli siniinim di puuni n-yuli bee a computer yi ku mali internet a ni tooi search www dot zamamovies dot com a lihi biɛri n-ku nyɛ li. Ti ni deegi Asarachi 3 and 4 taachi di nyaaŋa ka ti deei Zama Movies taachi. Taachi maa nyaaŋa, see you in Accra. A ʒiya a ni tiri. Yɛlimaŋli kamina ni nti yɛla. Ni kam ka a yi mali ni a niŋ, to nyin zaŋ kpama ka chɛ bihi maa. N ti a biɛɣu pishi ni apɔin, a nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn doli gbali. Suhudoo pala tɔbu kalinsi, nimbili zali nimbili zaa, din chɛ ka tiŋ ŋun zaa leei zoomba. A sɔhiri a vari maɣimaɣimaɣimaɣimaɣi la n-yaɣi a bi maari a ni. A nyɛ bia maa yaa? Ka a yi o yɛla ni bee ka a yi o yɛla ni? Din ku tooi buɣisi m-bala, di mi ni naɣ yɛn niŋ n lɛbigila Tamale m-pili. Ŋun biɛri ŋ-ŋuhira, a yi bi yɛli a doro, wula ka a niŋdi n-yɛri tibili? Domin so bi vaandi tim zaani so zuɣu yaali, a yi yɛn bo paɣa, nyin suhu bo paɣ so. Di yi lahi saɣimi ti ŋun ni asiraachi kurili maa, di na be a zuɣu. Asiraachi shɛli bi lee yɛn lu, din ŋuna, nyini n-nyɛ a walijira ka n nyɛ a ma. Mani nyɛ walijira! To amaa di ti tam suhubo deei suma gba yɛla, ti yɛla la na ku karigirimi, domin doo ni daa deegi o diɛmbu mara shɛŋa la yiɣis o zali. Di na ʒini niŋ ka paɣa be doo ni ka o daa asiraachi ti expire ka bɛ yɛn renew li ba Hanna mani settle a record maa Hanna ba ku pɛ. A nya Haidar maa yuuni shɛli a ni o yuunda maa naŋgban zuɣu n-ku nyɛ li. Yi biɛhigu maa chaŋ ti ŋmanila dee paɣa ni o nyin ti a bia. O ko ya ni o yuuni o mi ku tooi ŋmani o maŋmaŋ bihi la. Naawuni zaŋ a mali yidana ni Filipa. A yi Filipu ni Flɔpu. Diɛmbu ni o bia daa miliya nyaaŋa ni yɛla pam daa taɣiya, din zuɣu shee bi labi lu Asarachi ka labi lu amiliya, ka yɛla ŋɔ ni nani bee di ku nani. A mi ni ninvuɣ yoli n-nyɛ a. A shee a mali laɣiri gari ni mini a mali laɣiri shɛm. A zaɣisi ma la n waan biliya la yɔbu. Hal ka a ti zaŋ la ŋumbɔŋɔ maa na, binshɛɣu ŋɔ maa na, ka m piritizinta ŋɔ be yiŋa. Are you dumb? You dey crazy? A ni ʒiɛm ma. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔli maa be labisiri sitɔɣu din ba daansi ni Alhaji Abla Chairman yiŋ la ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Asarachi 3 and 4. M peentila n zuɣu yi ti yamma, n chinchini yi wari yi ti gbamma, miri ma na a yurilim kum gbamma, man daa zaŋmi pumpɔŋɔ nimbili ni. Dagbanli movies lihibu pa niŋ nyaɣisim luɣili kam zaa a yi bɛ a ni tooi lihiri li nyin dee mali smartphone. Thank you Zama Movies, a din kuli nyɛla a searchi www.zamamovies.com internet zuɣu. A yi yoogi bɛ page maa, nyin cham zuɣusaa nti shihi line dibaata din be nudirigu polo maa ka chaŋ Sign up nti create account. A yi kana login, nyin dihimi Remember me zuɣu ka sign in. Zama movie. Zama movies. Zama movies. A suhupiɛlli zuɣu ka ti be kpe. A suhupiɛlli zuɣu ka ti be. A suhupiɛlli zuɣu ka. To ŋmɛm ma dawule nyaɣisim n guli ma yaɣi n bi yurimi dinzuɣu sapashinnima luhi ya ma kukola Now give me a blast Samar Koshe sinii buɣim daa wuhigila Ankara di zuɣu ka di tuuli suuna yɛn niŋ Ankara ma daadam ku gbubi daantali kpɛma ata Naawuni gaafara ka lahi jiɣisi Shee suɣulo Damma Adamog Big ups. Lala daantali kpɛma ata ŋɔ n gbuni kpalim zuya ni Gladman Production ka bɛ yɛn niŋ Samar Koshe and Friends live concert inside Kwale View. Dabisili maa nyɛla 16th October 2021, silimiin goli October biɛɣu pinaayɔbu dali for only 15 Ghana cedis. Samar Koshe daa yɛn sheemina ni the sexy silky singer with melodies, Fresh McD. Ako, ako, ladies call me the fresh boy. Boka bola, yelma kanda. Jal kumse ne tada kanda. Mumumi yana banye mbasanda. Mangba banye asma banda. Ni yada sarachi after damba. No Fear Nation boss, number one, it's Rahim the Rising Star. Agbinvia, ashe halle buswara. Apama nega nindo kasupu na dara, dara, dara. Ashe la pu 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 pu. Ni the fresh rapper, Kamara. I'm planning for money making, so I'm trying to set up a laundry. The whole country, money table for many century. Factory, luxury, this has a money capture. That's why I can be on the roadside. No, the hustling. Ti lahi mali asafeelinim kaman Mister One Way, Maru Maru ni Uncle Njato. Ankara baansi ban daa yɛn tabi sɔŋ nyɛ Junior Fansi Gadam, Junior Israhim, Makati, Hero Boy, Nenene, Cash One, Stonesy, Zongo Boy, Queen Rashima, Selassie Boy, Black D, Rayuwa, Junior Makasio, Fresh Boy, Junior SKY, Junior Sister Z, Junior Sapashini ni Junior Attacker, Ghetto Youth, Asanzanima ni nanim zaasa daa nyɛla ban yɛn rap live n-ti zaŋ bɛ nuu pa ʒii maa zuɣu ka di chana kaman Manager Chendoo, Master Swale, 69 Boss, Ayana, Chairman Abio, Afa Ali Nantong, Mister Kamal Wumpini, Manager Nira, Nachin Naa, Umar Dima Naa, Chief Bro Yao, Chief Naazo, Chief Mba Duɣu, Karigi Dabollana, Chief Amana Naa, Daawura Bibila, Musa Buaro, 70, Chairman Ali, Chairman Samba, Business Boys, Rashid, Biyɛriga, Nachin Naa Chinto, Haji Chɛrikuŋ, Daamo Pii, Tibi Gaŋso, Vagɔɣu Bridge, Vɔhindi Naayili, Sara Junction, Naa Bullet ni Bro Shaban bɛ zaa daan beni. It's gonna be a night of music and comedy on the 16th of October 2021 inside Kwale View for only 15 Ghana cedis. Dindali maa ka nachimba yɛn diripi nyaŋ taba ka paɣasara slay nyaŋ taba on the 16th of October inside Kwale View. It's gonna be fire! Alijima nyindi nahama domin so be shɛli polo n nabi ka yuri ma to a yi bɔri ma yin chɛ ka man baŋ dama mi ni dunia ŋɔ ni nyini ka m boora a yi je ma nyindi nahama.